Sou essência, sou história, sou favela. Se tá marcado na agenda, a gente não. Ora viva pessoal, ora viva! Ser bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki é novato nessa coisa, dexa um clique lá de baixo e inscreve na nha canal, també ativa sininho, ok? Uh, MC Tranka Fulha sa ta ser artista di momento, certamente uh, é di kes artista cabo-verdiano ki más sa ta faladu del e onti, 25, houve falamento. Ou não, tudo pessoa sa ta fala e sa ta comenta sobre si uh, performance que é faze na Portugal. Uh, Carlos Andrade também é um de que as pessoas que faz um vídeo ta fala de esse passagem de MC Tranka Fulha. Então, um achal super particular, por isso que resolve bem ali partilha com nós e na comentário nós deixa a opinião, coisa que nós acha de si opinião, ok? Então, nós checa vídeo. O que leva-me a fazer este vídeo de hoje, né? É por causa de MC Tranka Fulha, a forma que entra na palco. Epá, a mim está claro, a mim pessoalmente, nha, tenho direito de gosto, de muita gosto daquele que me crê, como bom que está do outro lado está ouvindo, mas também tem direito de gostar daquilo que eu crê. A mim é que ninguém para criticar os gostos e nem boa é que ninguém para critica meus gostos. A mim está a falar, nunca gosta, nunca está fazendo meu estilo, nunca está fazendo meu gosto, música que MC Tranka Fulha tá canta. Mas isso é capaz de que está fazendo gosto, que está fazendo estilo, que está dando direito de julgar ou direito de criticar esse gosto. Aliás, apesar de tudo, gosto é absoluto. Ou seja, o que um gosta quer dizer que outra pessoa pode gostar. Aliás, se tudo cabo-verdianos tá gostava de mesma coisa, nada que tinha piada dentro de Cabo Verde. O que mais tá ponta pensa é que existem bandas de hipócritas, pessoas hipócritas que só tá critica essa entrada porque entra na caixão e quando foi um, pop, um cantor pop americano, por exemplo, Michael Jackson, ou se for um cantor e conhecido internacionalmente, esse está a ah, grande criatividade, grande show, grande artista. E qual é o problema de MC Tranka Fulha entra na caixão nesse show? Qual é o problema? Porque cada diferencia nada que um filme, nós tudo não é filme, tanto vejam hoje atores dentro de um caixão no filme. Tanto vejam hoje atores dentro de um caixão na novela. Qual é a diferença entre MC Tranka Fulha e os atores? É porque eles é famoso, eles é rico e MC Tranka Fulha só está dando início na carreira? Cabo-verdianos não tem que começar a ser mais inteligente. É que entra ou sai dentro de um caixão que tá caracteriza a pessoa que nós é. É que gosta ou deixa de gostar de um determinado tipo de música que tá caracteriza a pessoa que nós é. Mas tarde ou mais cedo, nós tudo não está camba na caixão. E tem pessoas que hipócrita, hipócrita né? E só usa até nome de Deus em relação a isso. Epá, nunca sabe o Senhor sabia há milhões de anos atrás que existia caixão. Quando alguém está morrendo, esse pegava e enterrava ele rodeado na pano. E se tinha pano? Agora, com o novo, com, com o mundo moderno, claro que hoje não tem caixão até de diamante, de ouro, whatever. Agora, qual é o problema de MC Tranka Fulha entrar na palco na caixão? A mim nunca gosta de estilo de música que MC Tranka Fulha tá canta, nunca gosta. Então prefiro mais música tradicional de um Lura, Mayra Andrade, Princesito, Elda Almeida. É, é, é gosto. Mas isso que tem direito de criticar MC Tranka Fulha. Coisa que tem que estar falando, MC Tranka Fulha sucesso. Independentemente de que a pessoa está pensa, está fala, a bom respeito, que ele é sem problema. Boca tem conta das. Ok? Boa felicidade tá depende de boa e de mais ninguém. Bota sinto feliz assim, seja feliz. Seja feliz. Porque e muito, muito pessoa está falando é por causa de inveja. Essa que estava no lugar ou ter uma família que estava no lugar. Porque simplesmente não falou. Usa inveja das pessoas, usa crítica das pessoas para que seja asa na vida para o poder voar mais longe, moda pomba, cima botar flá. Então, gosta depois de ouvir Carlos Andrade, deixa no comentário o que você acha. Se você gosta, põe gosto, partilha e se você gosta, fala que. ki bu atxa aserka des performance di MC Tranka Fulha. Y di nha parti é tudu, one love.